Halo semuanya. Hari ini kita akan mereview head unit terbaru ya dari Alpine. Jadi head unit ini bernama UTX A09 ya. Jadi head unit terbaru ini sudah support file high res sehingga kita bisa play flex ya, flex, VMA, WAV dan yang lainnya ya. Head unit ini ada optical output dan RCA output ya. Jadi kalau kita sambung ke prosesor ya bisa melalui optical atau melalui RCA. Dan head unit sendiri juga ada built-in prosesor ya. Jadi sudah ada 9 band parametric equalizer, ada 3-way dan 2-way crossover, ada 6 channel time correction. Kemudian dia sudah ada satu aplikasi yang bernama TuneUp App ya. TuneUp ini kita bisa download di Play Store di Android atau di iPhone melalui App Store. Nah, bentuknya seperti ini kalau kita di Android ya. Jadi ada parametriknya, ada time correction, ada crossover. Nah, ini memudahkan kita untuk mentuning suaranya ya. Kemudian dia ada dua unit yang terpisah ya, satu sebagai player dan satu sebagai controllernya ya, sebagai commandernya. Oke, kita buka bersama. Ini ada buku manual ya. Buku manual ini berbahasa Indonesia, jadi memudahkan kita untuk bacanya juga ya. Ini ada sertifikatnya dan ini unitnya ya. Ini unit player ini bisa ditaruh di mana aja ya. Jadi kita bisa pasang di tempat standar mobil atau di bagasi ataupun di mana aja yang memudahkan kita untuk menaruhnya. Jadi player ini bisa terpisah dari controllernya. Nah, ini di sini depan ada lubang USB, kita bisa colok di sini, dan ada satu lagi di belakang ya. Jadi USB kedua ini ada di belakang. Kita tambahin kabel extension ya. Kemudian juga di sini ada buat radio ya, AM, FM. Ya, kita bisa colok antena. Nah, optical outputnya dari sini ya. Ini bisa buat ke prosesor eksternal ya. Nah, ini ada power outputnya. Ini ada controller ke commandernya. Ini ada mic buat Bluetooth ya, dan ini RCA output. Oke. Nah, ini commandernya. Commander ini juga ukurannya tidak terlalu gede ya, dan memudahkan kita untuk menaruh di mana aja. Jadi bisa ditempel di dashboard atau kita buatin dudukan khusus untuk mounting controller. Nah, di sini nanti kita ada menu-menunya ya, kita tinggal aktifin. Ini ada controller ya. Di sini ada kabel-kabel. Pertama ini adalah kabel power ya, yang buat ke player. Jadi kabel ini nanti kita sambungin ke strom di mobil ya. Nah, ini ada kabel USB extension ya, colok ke belakang, di belakangnya ini playernya ya. Ini ada mic untuk Bluetooth ya, ini tinggal dicolok, pasang di mana aja untuk komunikasi. Nah, ini bracket ini pasang di player. Nah, bisa di bracket di mana aja ya, jadi memudahkan kita untuk mounting ya. Ini ada kabel controller dari player ke commander ya. Nah, ini RCA. Jadi RCA ini ada 3, front, rear sub, dan ini sudah 4 volt. Jadi memudahkan kita untuk sambung langsung ke amplifier ya. Nah, di sini ada kabel aux in. Ini aux in ini pakai mini jack 3,5 mili. Ya, kita bisa masukin dari input mana aja ya, jadi memudahkan kita juga. Oke, sekarang kita akan coba tes bersama suaranya. Nah, kita akan coba penggunaan controllernya ini. Sekarang kita langsung ke pengaturan ya di head unit Alpine yang terbaru ini ya. Jadi ini adalah controllernya ya. Di sini kita bisa memilih source. Terus ini ada aux ya. Ini ada Bluetooth audio, ada FM, itu FM untuk radio, kemudian AM ya,
kemudian USB. Nah, sekarang kita lagi colok untuk ke USB, dan USB ini kita colok di depan ya, di depannya. Untuk volume kita tinggal putar aja. Ini kita bisa tinggal track untuk play lagu ya. Ini bisa baca file album ya. Ini lagunya. Getaran jiwa melanda hatiku, tersusun nada irama dan lagu. Suara juga sangat bagus ya, suaranya clear. Walau hanya Kita pakai prosesor tambahan aja sudah cukup bagus. Nah, ini untuk pause-nya. Close ya. Nah, kita play. Ini fungsi untuk tutup telepon ya. Kalau kita mau telepon atau kita mau